Dawtmi nu le pa le nau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. SAC chairman ah Pu Thla Hre an phial nain a cohlang hna lo. Chin State Administration Council SAC chairman ṭuan ding ah Pu Thla Hre an phial nain ka si thiam lai lo tiah February ni 15 zinglei ah a el hna tiah February ni 16 ah kan theih. Chairman hlun tleicia Terence Samuel Ni Khuai a thih hnu ah an rak ka ngiar zial cang. Ka profile zong an rak zoh tikah ukhruainak lei hmuhton ka ngeihmi GAD zong ah kum 17 ka ṭuannak state municipal director tiang ka phanhnak le ka konglam kha an hlathlai tikah an lung ka tom pah rua hna. February ni 15 chun ah an ka auh i zei kan ti hnga? Aa kom ciami kan si fawn hna i nangmah nih hlathlai na kan ṭuanpiak a hau ko an ka ti. Kaa ruat ta lai ka ti hna i minutes tlawmpal kaa ruat. Ka chungkhar le ka fale zong ka chimh ta hna i ka chungkhar lungtling tein hitihin ka leh hna. Hawikom lawngte kan si ko hna. Asinain pumpak hawikom sinak nakin mizapi ca rianṭuan le mizapi nih an duhmi uknak tangah rianṭuantu hi kei cu ka duh deuh. Cucaah ka ruat thiam ko u, kan ṭuanpiak kho hna lai lo tiah ka leh hna tiah Pu Thla Hre nih The Hakha Times ah a chim. Atu hi State Administration Council Member SACM caah an buai ngai tiah kan theih. Terence Samuel Ni Khuai a thih hnu ah amah aiawhtu Chairman ding ah CNLD party in palai a tlingmi Pu Siang Mang zong February ni 15 ah an fial nain a el hna. Cun a tu Pu Thla Hre an fial i a el ṭhiamṭhiam ve hna. Hi kong ah social media ah chimmi tampi nih You are my hero, kan pasal ṭha na si tiin an conglawmh hna. SAC hruaining hi chairman pakhat a um lai. Cunglei a tlangpi pawl pahnih an um lai. Phunghram an ser cuahmahmi a phanh tikah midang dang zong anmah le hmunhma cio ah an chiah hna lai. Chin ramkulh SAC caah hin nihin tiang ah Chinmi chungin minung paruk an si. An min belte fiang tein kan thei kho rih lo. Tedim in pahnih, thlanglei Laitlang in minung pahnih le Hakha in Pu Ngun Sang Aung an si tiah theih a si. Hakha le Thantlang sang khuabawi hna nih CDM an dirpi ko lamzawhnak ah aa telmi zong an um. Hakha le Thantlang hrawng sang khuabawi hna hi mizapi nih thimmi an si ṭung zia lamzawhnak ah kan hmu el hna lo ti bantuk mizapi lei ukṭatnak awka a lengmi ah kan i tel ko. Lamzawhnak zong ah kan i tel khomi kan um tiah February 16 ah an chim. Hi kong ah Hakha Dawrthar khuabawi Pu Van Khia nih kei cu nifatin kaa thawh peng ko. Mizapi nih thimmi kan si bantukin kan sang le kan veng caah zeidah a cang zeidah a cang kho ti bantuk zong hngalh ka herh. Hmuh a herh tikah lamzawh ah kaa thawh peng ko tiah Hakha Times ah a chim. Kei hi ka thinlung cun zakhat ah zakhat in CDM hi ka dirpi ko. Asinain atu lio hi naupawi le nau thlahlawh pek a si pinah Fortlawng lamlimi hna caah ṭhokhansa ṭialpiak hrawnghrang in chun nitlak ka tla ve. Hihi mizapi nih a ruahzia ka thiampiak hram u tiah Hakha Pyirota khuabawi Pu Bawi Lian nih Hakha Times ah a chim. Thantlang number one khuabawi Pu Van Thlir nih kei hi COVID-19 lio cu si kaw khualtlawng pawl ṭhokhansa pek hrawng in ka caan a dih tawn. Cun lamzawh Thawkka hrawng khan ka dam lo tuk. Nizan zong ah an ra i CDM ah ka min an ka khumh ko. Mizapi aiawh in thimmi kan si bantukin mizapi caah ready kan si ko. Lamzawhnak ah kaa tel khawh lomi tu cu a ruahzia ka thiam hram u tiah Hakha Times ah a chim. Hihi kei ka zung zong ka khar nain kan inn ah khualtlawng lamli mi hna ṭhokhan sa ka ṭialpiak peng hna. Ready peng ka si. Mizapi aiawh in an ka thim fawn cu ta. Amah belte kei hi motorcycle cit ka thiam ve lo tikah ka duh ning in ka cawlcang kho lo i kaa tum tel kho lo tiah Thantlang number 3 khuabawi Pu Van Tum Bik nih Hakha Times ah a chim. Hi kong hi CDM tuahtu cheukhat nih mizapi aiawh in thimmi an si ṭung zia lamzawhnak ah an i thawh ve lo ti bantuk in auṭannak awka lengmi kong ah Hakha le Thantlang in sang khuabawi cheukhat nih an dirhmun atu bantuk in an fianter hi a si. Pu Ngun Sang Aung Chin State Administration Council Chairman ah an thim. Pu Ngun Sang Aung cu Chin State Administration Council Chairman ah an thim ṭhan tiah theih a si. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnuah Chin State Administration Council Chairman caah Chairman Samuel Ni Khuai a thim nain February 11 zing ah lungzawtnak in a thi. Pu Ngun Sang Aung hi Chin State Administration Council chungtel ah February ni 11 in rian an pek. Chairman Pu Samuel Ni Khuai hmunhma ah Pu Siang Mang le Pu Thla Hre cu an len hna nain an cohlang lo. Cutikah Pu Ngun Sang Aung cu Chairman rian pek a si tiah February ni 16 zan ah MRTV in an thanh. Pu Ngun Sang Aung Council tal ah rian pek a rak si lio ah a chimtu cu social media ah a sem on you kan in zak ti bantuk in mi tampi nih an rak ti ko. Kan mawh hrimhrim lo, kan theithiam tuk ko. Asinain khatlei ah kei ka ruahmi cu atu ka rian hi ka cohlan lo ahcun miphun dang pa kha rian an pek lai i kanmah miphun zawn an kan ruat ti lai lo. Kei cu ka thiam tawk in Hakha ca le miphun ca hi kai hmaithlak zungzalmi a si ko. Ka u nih na rian kan kaiter lai, cunglei ah rak ra an ka ti zongah Hakha caah rianṭuan ka duh peng caah ka um len ko tiah Pu Ngun Sang Aung nih Hakha Times ah a chim. Pu Ngun Sang Aung cu Chin State Administration Council Chairman ah rian a pek a si cang nain amah A hmun chungtel ah Pu Hrang Cin Zam an thim ṭhan tiah theih a si. A vui 73nak Chin Miphun Ni Hakha Caholh le Nunphung Committee nih thlacamnak in tuah an timh. Hakha Caholh le Nunphung Committee tawlrelnak in tukum a vui 73nak Chin Miphun Ni cu thlacamnak le biachimnak in CACC zung ah tuah ding in an timhtuah. Hi kong ah Hakha Caholh le Nunphung Committee upa le CACC Nunphung Secretary Rev. Dr. Khal Ling nih tukum cu COVID-19 tlangrai le kan uknak boruak ruangah Chin ramkulh cozah nih phundang bantuk in tuah an timh lo caah kan miphun ni tuah lo rumro in um ding cu tiin Hakha Caholh le Nunphung Committee nih thlacamnak le biachimnak in CACC zung ah tuah kan i tim tiah Hakha Times ah a chim. Hi program hi chunhnu suimilam 2 in an thawk lai i live in an hun thlah lai. Thlacam le biachim pinah ram hla saknak le Lailam hmuhsaknak zong an tuah chih lai. Asinain minung tlawmte rikhiahmi ning in tuah a si lai tiah ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Ramkulh ngandamnak zung nih rianṭuantu an duh lo buin minthutter a timh hna tiah thawngpang a leng. Ralkap nih nawlngeihnak a lak hnuah Chinram cozah rianṭuantu dihlak deng cu an rian an chuahtak hna i an pawle nih zungkai ṭhan ding in an forhfial hna. Ngandamnak zung lei zong nih duh lo buin an min thutter an timh hna tiah February ni 16 ah kan theih. Hi kong ah min langhter lomi pakhat nih kei hi Malaysia ah ka um. Malaysia bawk in ka vun i chawn. A ruang cu ka naule hi ngandamnak zung ah rianṭuanmi an si i anmah nih an in chimh ngam hna lo. Atu le tu phone an chawnh hna, min rak thu u an ti peng hna. Cun NLD cozah kai hmanh sehlaw rian na hmu ti lai lo ti bantuk in a tlerh hna tiah The Hakha Times ah a chim. Cun Chin ramkulh ngandamnak zung lutlai Dr. Aung Wei San nih amah minthut in February 15 ah Hakha State Uksu zung rianṭuantu min cazin pawl pek ding in thawng a thanh. Hi kong ah State Uk Dr. Mang Biak Kung ka chawnh tikah a ruah awk bak ka thei ve lo. Amah Dr. Ngun San Aung si lo le ṭuanvo ngeitu lawlaw chawn hna ulaw a fiang bik lai tiah a ka leh. Hi kong ah Dr. Aung Ngei San cu phone kan chawnh len nain a tlai lo. Cun amah Dr. Aung Ngei San changtu a simi Assistant Director Dr. Sharon Par nih keimah cu CDM ah aa telmi ngandamnak zung rianṭuantu pakhat ka si. Khun zong ka hal lo, zung zong ka kai lo, zung kaimi cazin le khun halmi cazin ah ka min a um si ahcun keimah duhnak le lungtlinnak a si hrimhrim lomi a si tiah a Facebook cahmai ah a langhter. Zung kai ṭhan ding kong he pehtlai in February ni 15 ah Chin ramkulh cozah chungṭuan Secretary U Tu Win nih ramkulh pengkomh le peng lutlai deuh meeting a auh hna i cozah rianṭuantu vialte zong zungkai dih ṭhan ding in meeting an tuah tiah kan theih. Asinain nusal pasal pei kan si cu kan chuah cang. CDM ah kan um zung kan kai ti hrimhrim lai lo. Kan duh lo bu cun zeitin hmanh in kan i hne kho fawn lai lo tiah min langhter lomi pakhat nih a rak chim bal. Teinak a si. Hakha khuachung ah datsi man a kai tiah kan theih. Hakha khuachung ah datsi kalan pakhat ah thong nga a kai tiah February ni 16 ah kan theih. January thla chung ah datsi kalan pakhat ah thong li a si nain atu ah kalan pakhat ah thong nga a kai. Cu hlan ahcun datsi tangki khat ah singkhat le thong 30 in kan lak. Atu cu tangki pakhat ah singkhat le thong 80 in a kai. A ruang cu ka thei ve lo, kan ram boruak ruang zong ah a si kho men tiah datsi dawr ngeitu pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Datsi man a kai ruangah a dangdang eidin thilri hna zong a man a kai pah hna. COVID-19 zawtnak ruangah khualtlawng phihkhar caan hmanh ah datsi man kalan pakhat ah thongli lawng a si. Kum 2021 thawk in datsi man kai hram ai thawk tiah kan theih. Hakha khuachung lawng si loin Kalaymyo le a dangdang zongah datsi man a kai cio tiah kan theih. Hakha khuachung facang dawr tam deuh ah facang man a kai tiah kan theih. Hakha khuachung facang dawr tam deuh ah facang man a kai tiah February ni 16 ah facang zuartu hna sin in kan theih. Hi kong he pehtlai in a nawn facang dawr ngeitu Pi Khuang Cer Nawn nih atu lio cu facang man a kai. Tunkhat ah thongkhat asiloah thongthum tiang a kaimi hna a um. Kan kainak a ruang cu kan laknak ah a kai caah a si. A hlun pawl cu amah ning tein kan zuar ko. Ṭhal caan chuah caan ahhin kum dang zong ah facang man a kai tawn tiah The Hakha Times ah a chim. Atu lio hi facang kan laknak a man a kai caah kan facang man a kai ngai. A kai hlan kan facang man cu tunkhat ah Hmubi 30,000, Kanamhmui 50,000 le 30,000, Eamin 40,000 le 50,000 le Vakrawl 18,000 an si. Atu kan facang man tunkhat ah Kanamhmui 50,000 le 50,000, Eamin 40,000 le 80,000, Vakrawl 19 a si i Hmubi cu a thar kan lak rih lo, tiah Jeyushin facang dawr ngeitu Pi Asiang Cui nih The Hakha Times ah a chim. Hakha khuachung ah facang lawng si loin chiti le petrol man zong a kai ngai tiah kan theih. Hakha ah a a vui kuanak ralkap uk duhlonak minung thongli leng nih lam an zawh. Chin ramkulh Hakha khuachung ah a vui kuanak ralkap uk duhlonak cu minung thongli leng nih lam an zawh ṭhan tiah kan theih. Hi lamzawhnak ah a bik in an aumi hna cu ralkap uknak kan duh lo, ralkap uknak dohnak caah cozah rianṭuantu hna CDM ah i tel dih ding, zungkai lo ding, ralkap uk duhlonak ah hin cozah rianṭuantu hna nan biapi tuk, a dikfelmi federal democracy hmuh ding, ralkap uknak he aa pehtlaimi minung paoh kan duh hna lo tiah an au ṭhan. A voikuanak February ni 16 Hakha khuachung lamzawhnak ah sianginn sayama te, sii-inn rianṭuantu hna, cozah rianṭuantu cheukhat hna le Hakha mizapi hna an i tel i an dihlak ah minung thongli leng an si lai. Hi lamzawhnak kong ah min langhter lomi pakhat nih kan duhmi kan phanh hlan lo lamzawh hi ngol kan i tim lo. Mizapi nih kan thimmi palai hna sinah nawlngeihnak pek a si hlan chung cu kan zawh ko lai. Cun hi lamzawhnak ah cozah rianṭuantu zong nih CDM ah kan telpi ve hram u tiah The Hakha Times ah a chim. Ralkap uk duhlonak langhternak Hakha ah lam an zawh hi a vuikuanak a si cang. Hakha lawng si loin Myanmar ram pumpi huap in nifatin an zawh tiah kan theih. Pu Tum Bik nih minung zakhat leng a report hna an ka ti. Khoi ahodah an tlaih kun tiah Pu Tum Bik nih a chim. Thantlang number 3 sang khuabawi Pu Tum Bik nih Thantlang minung zakhat leng cu a report hna tiah social media ah ka min an langhter. Khoi ahodah an tlaih kun tiah Pu Tum Bik nih The Hakha Times in biahalnak a tuah. Kei cu mizapi nih an ka thim caah mizapi nanmah lei ah ka um peng. An i tlaihkhih sual hna hmanh ah an tlanhtu hna ding le an tawlreltu hna ding khi ka si. Zeiruangah dah minung zakhat leng a report hna nan ka ti khawh? Khoi a si ah minung zeizah an tlaih hna i an hren hna, ahodah an tlaih? Ka chim hna u tiah Pu Tum Bik nih biahalnak bantukin The Hakha Times ah a chim. Social media nih tangka hmuhnak ah an ka hman. Hiti ka thawng a thanh hmasatu zong ngaihthiam a ka hal lo ahcun a fawi ve lai lo. Zohsawh kaa tim lo tiah Pu Tum Bik nih The Hakha Times ah a chim fawn. Khatlei ah Thantlang khuami cheukhat nih Pu Tum Bik nih minung 150 leng a report hna tiah thawng kan theih tiin min langhter loin ca an ṭialmi screenshot zong a um ve tiah kan theih. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun sung ka si.